Anh, what are you doing? Play game? Oh, good. Very good. Gih ƀơ̆ng hơget anai hă, kơ ñu anai. Gih ƀơ̆ng ngă hơget anai. Yang lĕ Happy New Year. Ƀơ̆ng lĕ Happy New Year ƀơi anăp anai. Thâo Thái mi gra anai. Wĭt glaĭ Việt Nam thâo ngĭ gra, dŏ pơ anai ƀu thâo ngĭ gra. Thâo ngĭ gra, dŏ pơ anai anai. Glaĭ apa? Kâo čang ñu glaĭ, kâo čang ñu thâo Thái ngĭ gra biă. Dŏ pơ anai kơ ƀơ̆ng đôč. Thâo ngĭ gra, dŏ pơ anai anai. Sam yơh. Ƀơ̆ng sam yơh anai, amĭ wơla kra sam anai hŏ. Čoh sam. Thŏng anet, čoh song đô găp, hă? Thŏng anet mơ̆ mơ̆ lah. Thŏng ber, anet ber. Anai krŏk dih, anai yơh, anai krŏk. Thợ kra sam anai. Canada khô ƀơ̆ng sam đơi, Canada. Dŏ čar ăt, dŏ tang đĭ ƀơ̆ng sam. Anai suh kra ñăm Thái. Mơ̆n Thái. Thŏng hă? Nao dih anai. Arăng kă anŭn lĕ, mă lĕ, tŏ lĕ, so lĕ ñu. Nao. Kơ tăk hit ah, tăk hit ngŏ dih, kuat ngŏ dih anai. Čang huă ñi. Nao dŏ dŏ kơ ñu, nao ngă hơbai tŏ ŭt tŏ ŭt kơ ñu. Tih kar kê dơ̆ng wa tih anai phara dơ̆ng wa dŏ. Nao ƀơ̆ng ñăm nŭ ñăm nŭ kơ ñu. Ih pŏk tu, ngă ñăm Thái, ƀơ̆ng kơ, kơ ƀơ̆ng ñăm Thái dơ̆ng kơ anai. Amĭ Cindy kra ñăm Thái tơ rŏ. Jordan. Jordan. Lŭk, lŭk kơ anai. Boh kơ, boh kreng. Boh anai, dŏ ñu boh kreng. Krong kreng. Dih suh kơ añăm Thái adih, anai suh kơ asăm dih. Ăt thâo hứa, klăm rơjuh juh anai, mĭn mĭn. Êu, năng asăm rŏ, rŏ, hiar, iă blan klâo dih. Kơ anŭn, tŏh lĕ weh anŭn. Sô arăng lĕ, Lucky lĕ, sô arăng Lucky.